Бур ӵукнаен! Ужзэ мытэ «Мынам Удмуртие» телеканал. Студиын Анатолий Добряков. Тодмато элькунысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. МЧС-ын тыршисьёс, дышетӥсьёс интыын. Таяз радэ тодон-валан люказы интыысь кивалтӥсьёс. Чебер, шулдыр но мылкыдэз пазяськытӥсь спорт амал. Дэри ёросын мотоен ӵошатскизы. «Улонэ мынам кырӟан». Галина Платонова выль концертэзлы дасяське. Туннэ Кун Думаын приватизация ужпумъя катчектос эскеремын луоз. Тодады вайтом, кун дун тырытэк приватизация ортчон йылпумъяське та толэзе. Берло муниципал улонниосты рынокын тупатэм дунъёсъя гинэ басьтыны луоз. Нош депутатъёс чекто та дырез эшшо кык арлы будэтыны. Валтӥсь мугез — ожгарчиос, ветеранъёс но сирота нылпиос приватизациез ортчыса ӧз вуэ. Но одӥгъёсызлы та дырез будэтыса, нош мукетъёсызлэсь таласа умой уз луы, пусйиз вал Владимир Путин. Соин соглаш луэмзэс веразы депутатъёс. Туннэ ужамзы бӧрсьы тодмо луоз, кӧнялы будэтэмын луоз дунтэк приватизация ортчон дыр. Кылдэм шуэрес учыръёсты палэнтыны котьку но дась луыны кулэ, пусъё МЧС-ын тыршисьёс. Отысь ӧнерчиос нимысьтыз потало интыосысь кивалтӥсьёс доры. Таяз учыре туж аспӧртэмлыко тодон-валан сётон амал шедьтӥзы. Ёрос но гурт поселениослэн кивалтӥсьёссы понна вӧё дыр шулдыръяськонъёс радъязы. Мӧзмыт лекциос, кузь вераськонъёс интые вӧё дыр шулдыръяськонъёс. Но со праздник пушкын туж кулэ ивортонъёс. МЧС службаын ужасьёс тылпулэсь утиськонъя выль сӧзнэтъёсты шараяло. Лушкаськись борддоръёсты ке но кельтоз, нош тылпу бере номыр но уз кыльы ни, шуо калыкын. Соин ик котькуд гурт поселениосын горд атастэсь утиськонъя туннэ пӧртэм сямен ужало. Одӥгъёсаз юбоос вылэ корт арбериос ошыло, кыкетӥосыз шӧдтэк шорысь тылпу потон учыръёсты чередэн уй-нуналъёсы чаклало. Нош Пичи Пурга ёросысь Эдэй гурт поселениын мылкыд карисьёслэсь нимысьтыз дружина кылдытэмын. Мон туж тау карисько аслам гурт калыкелы, нырысь ик со адямиослы, кудъёсыз добровольный пожарный дружинаын, кытын ке пичияк тылпу потэ ке, соос ивор вуэ ке соослы, туж шаплы кысыны вуттоз со тылпуэз. Соин валче утьыны луэ ӵемысь дыръя юртэз гинэ ӧвӧл, адямилэсь улонзэ но. Спасательёс таӵе амалъёслы пумит ӧвӧл, но туннэ соос ӵекто туала улонлы матысьёссэ. Ижкарысь но Сарапулысь радиозаводъёсын лэсьтэмын выль радиоприёмникъёс. Соосын «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсаз пырыны луэ, приёмникъёс лэземын ке. Али одӥгаз радиозаводын дасяло устройство, куке сигнал калык доры кысэм приёмникен но вуыны быгатоз. Целевой программа 150 миллион манет, кудӥз юрттоз воштыны вужмем ни со система оповещения, кудӥз пластинкаосын ужа вал ай, кудӥз лентаосын ужа магнитной, али вань уже цифровой системаос, кудъёсыз лэсьто асьме радиозаводъёс. Тылпуэз алонъя выль сӧзнэт шаерамы 2017-тӥ арын ужаны кутскыны кулэ ини. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мурт пиналэз семьяе басьтыны мылкыд карись вань анай-атайёс одно ик нимысьтыз дышетскон пыр ортчыны кулэ. Таӵе курон пуктэмын кылем арысен. Ортчем арын партаос сьӧры пуксизы 219 семьяос. Туэ нимысьтыз тодон-валан люказы ини 50 анай-атайёс. Сирота кылем пиналъёс туж аспӧртэмлыкоесь. Со сярысь пусъё нылпи юртъёсын ужась ӧнерчиос. Солы луыса ик нимысьтыз курсъёс но радъямын. Анай-атайёслы оглом 30 час лекциос лыдӟо. Соос пӧлын трос дыр висъяське кусып тупатыны юрттӥсь тодон-валанъёслы. Соин ӵош та дышетсконэ лыктэмъёслэн эшшо одӥг пол малпаськыны луонлыксы кылдэ. Басьтоно яке ӧвӧл мурт нылпиез семьяе. Тырмоз-а ӟигарзы сое будэтыны? Валамон, мылкыд карисьёслы одно ик юрттоз кун. Туннэ ини мурт пиналэз усыновить карем семьялы 100 сюрс манет висъяське. Оло, мукет воштӥськон но улонэ пыӵалоз. Александр Волков журналистъёсын пумиськоназ пусйиз: нылпиосын пукись анайлэн яке атайлэн та уж понна стажзы мынысал ке, туж умой луысал. Кин тодэ, оло, та куронэн матысь дыре депутатъёс потозы федерал центре. 10 арес тырмем вань пиналъёс аспӧртэм тест пыр потозы. Со шараялоз нылъёслэсь но пиослэсь тамак кыскемзэ. Озьы ик котькуд ар ортчоно эм эскеронъёс эшшо но мургес луозы. Тазалыкез утёнъя министерствоен тупатэм радлыкъя диспансеризациез одно ик ортчыны кулэ луозы 1, 3, 7, 14, 15, 16 но 17 арес тырмем пиналъёс. Эм чакланъёс дыръя рос-прос эскерозы огъя тазалыкез, бадӟым классын дышетскись пиналъёслэсь анай-атай луон быгатонлыкъёссэс. Нош табере тани ватсан пыртэмын. Нимысьтыз анализъёс вералозы, тамак кыске яке уг соиз яке таиз пинал. Пичи Пургаысь пуштылонъёс дыръя изъянмыны шедем нылпи сад интые пуктӥськись выль юрт йылаз-пумаз вуттэмын луоз гужемозь. Сыӵе ужпум пуктӥз лэсьтӥськисьёс азе элькун кивалтэт. Уж чаклам графикъя радъяське. Организация туж серьёзной, ужъёссэс соос лэсьто дырыз дыръя, тани мар ке пуктэмын уже лэсьтыны, соос графиксылэсь бере уг кылё. Котькуд пятницае луэ объектын рабочий совещание, отын люкасько и районысь кивалтӥсьёс, асьсэлэн соослэн кивалтӥсьёссы. И кыӵе пуктэмын план ужан арнялы, соос со графикъя ик ужало. Ӝутӥськись объектын уж пӧзе. Выль нылпи сад 190 интылы чакламын. Туэ 1-тӥ куарусёнэ Пичи Пургаысь пиналъёс понна со ӧсъёссэ усьтоз ини. Но школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениосы интылы кулэяськон ёрос центрын быдэсак уз быры на. Соин ик ёрос администрация мукет 120 интылы нылпи сад пуктон сярысь малпаське ини. Пётр Чайковскийлы сӥзем фестивальлы дасяськонъёсъя коньдон ӝынылы люкемын луоз. Одӥг люкетэз удмурт бюджетысь висъяськоз, мукет федерал центрысь лыктоз. Элькунлэн азьмуртэз вуылӥз Вотка карысь пӧртэм объектъёсы. Берлогес тодмо луоз, кудӥз соос пӧлысь пыроз выльдон планэ. Фестивальлы дасяськонъёс 6 миллиард манет кулэ карозы. Со пӧлысь ӝыныез кутэмын луоз Воткинскын. Выльдон объектъёс пӧлын история но архитектура ласянь дано объектъёс. Али та юртъёсын крезьгуро нылпи школаос но искусствоосъя центръёс интыяськемын. Бадӟым уж ортчытэмын луоз карлэсь котырзэ чеберъян ӧрын но. Нырысь ик тымет дурысь коркаослэсь фасадъёссэ выльдозы но сюрессэс тупатозы. Чебер луоз Благовещенской собор но. Чектосэ пыртэмын нылпи парк, куасэн бызьылонъя база но югдытэм сюресъёс, конькиен нискылан каток. «Улонэ мынам кырӟан» — чапак тазьы нимаз Галина Платонова матэктӥсь концертсэ. Солы дано артистка али мылысь-кыдысь дасяське. Оскытэ тодмо кырӟанъёсын ӵош чузъяськозы кема аръёс ӵоже люкаськем тодэ ваёнъёс, ватэм малпанъёс. Галина Платонова вань мылкыдзэ сётыса матэктӥсь концертэзлы дасяське. 35 ар ӵоже ини со шулдыр ӝытын тырше. Табере концертаз ансамбльысь артистъёс солэсь кырӟанъёссэ быдэстозы. Егитъёс мылкыд но, кужым но сёто азьланяз ужаны, шуэ кырӟась. Мон ачим котьку шуисько, сцена яратэ егитъёсты. Но куке пыр улондэ ужамын ке, мон али малпасько, всё равно пыр уд ужа сцена вылын, но али ке но сюлэм кырӟа, мылкыд но кыске сцена вылэ, соин туж секыт луоз, наверно, люкиськыны сценалэсь, малпасько, но со дырыз дыръя лэсьтыны кулэ. Али мон аслэсьтым кужымме шӧдӥсько на али, куараме но аслэсьтым шӧдӥсько на али. Галина Платонова кырӟаны пичи дырысеныз ик кутскиз. Гуртын ужаку, турын дасяку, сое, пичи Галиез, котьку кырӟаны косо вал. Нылаш соку ини малпаз, одно ик кырӟась луоз. Атаез пумитъяськиз, эмъясь яке дышетӥсь луыны косиз. Нош улон ваньзэ ас радызъя пуктӥз. Галина Платонова туннэ тодмо кырӟась. Быдэс элькунмы соин данъяське, солэсь адӟем каре. Бӧрысь атаез но шумпотыса кылзӥз нылзэ. Нош дано артисткалэн яратоно нылыз кутскем ужзэ азинтэ. Галина Платонова со туж аспӧртэмлыко кырӟась, малы ке шуоно, со котьку усьтэ аслэсьтыз лулзэ учкисьлы. Солэн кырӟанъёсыз, соос туж сюлме пырись. Та кырӟанъёс чылкыт мылкыдъёс сярысь, яратон сярысь, анай музъемлы яратон сярысь. 35 ар ӵоже Галина Платоновалэн трос кырӟанъёсыз, тодэ ваёнъёсыз, трос веранъёсыз люкаськемын. Вуоно концертын со учкисьёслы вань пуш сюлэмзэ усьтыны малпа. Александр Бекузин, Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмурт кун университетын «Киновуз» фестиваль усьтӥське. Татын асьсэлэсь ужъёссэс возьматозы шаерысь пӧртэм вузъёсын дышетскись студентъёс, аспирантъёс но преподавательёс. Ортчем аръёсы сямен ик фильмъёсты дунъялоз жюри. Тодады вайтом, ортчем арын гран-при нокин но басьтыны ӧз быгаты. Нош нырысетӥ интыен дунъямын вал «Живи настоящим» нимам фильм. Туэ но азьло аръёсы сямен ик ужъёсты пӧртэм номинациосъя эскерозы: анимаци, документальной, игровой фильм. Анай кыллэн нуналаз, 21-тӥ тулыспалэ, Ижкартӥ ортчоз удмурт трамвай. Со одӥг гинэ рейс лэсьтоз, но трамвайын мынӥсьёс кылозы удмурт кылын ялэм дугдылонниосты, соослы кузьмалозы ӟуч-удмурт кылъёсын вераськон бичетъёсты, салонын чузъяськозы удмурт кырӟанъёс. Ужрад ортчоз йӧскалык политикая министерстволэн кичӧлтэмезъя. Нош улонэ та малпанэз пыӵатозы «Шунды» огазеяськонысь егитъёс. Таин гинэ соослэн ужзы уз йылпумъяськы на. Нылъёс но пиос нунал ӵоже вань мылкыд карисьёслы аспӧртэмлыко значокъёс кузьмалозы. Котькудаз отын «Мон вераськисько удмурт кылын» гожтэмын луоз. Удмуртиысь, Башкириысь, Пермь но Киров улосвылъёсысь тужгес шаплыосыз мотогонщикъёс Дэри ёросэ люкаськылӥзы. Отын воргоронъёслэн нуналзылы, 23-тӥ тулыспаллы сӥзем ӵошатсконъёс ортчизы. Спортсменъёсын ӵош ас кужымзэс мертазы егит но покчи мотогонщикъёс. Сӧриськем мотоцикл ӧз люкеты та нылашъёслы ӵошатсконэ пыриськыны. Соос корт валзы сярысь ваньзэ тодо. Соин вакчи дыр куспын тренеренызы ӵош сое тупатӥзы. Алёна но Саша Удмуртие Пермысь вуизы. Нылашъёс мотокроссын нырысетӥ вамышъёссэс гинэ лэсьто ай, нош кыскизы та спортэ эшъёссы пиос. Друзья мотоцикл купили, решила тоже покататься. Да и пошла на мотокросс. Ну, всё пока нормально получается. Какой-то адреналин, это вообще клёво. Чё дома сидеть, как все девочки, надо это, что-нибудь повеселей. Старт сётэмын. Вормон понна туэ 80 пала мотогонщикъёс нюръяськозы. Трасса огшоры ӧвӧл, татын ӝужыт гурезьёс, кожон интыос но кошкемытэсь. Учкыса кӧт шурдэ, но озьы ке но мылкыд лэптэ. Солы луыса но, дыр, ӵошатскон вӧзаз котьку трос калыкез люка. Чыжы-выжыоссы, эшъёссы понна висьыны туннэ татчы Башкириысь, Татарстанысь, Пермь, Киров улосъёсысь но быдэс элькунысьтымы учкисьёс люкаськизы. Участвовать татын каро мынам родняосы, со дядя Фёдоров Владимир и солэн пиез Фёдоров Эдик. Мон просто адреналин басьтыны татчы лыктӥсько, мон ачим но туж зол ворттылысал, вот зря монэ нокин ӧз дышеты тазь ворттылыны. Ну, мыным туж кельше мотогонкаос. Мотоспортэз арысь аре тросгес адямиос быръё. Пӧлазы тросгес егитъёс, радъясьёс та воштӥськонлы шум гинэ пото. Туннэ егитъёс вань, кудӥз, конечно, пуко, кудӥз подъездын вина юыны но кутско тани. А таос пиналъёс, кудӥз мотоциклен герӟаськемын, соосыз мон ноку но адӟеме ӧвӧл, соос сигаретэн или тамакен юонэн кыӵе ке мед луозы шуыса. Соин ик мон малпасько, та пиналъёслы юрттыны кулэ. Хохряки муниципал кылдытэтын туннэ спорт мотоциклъёсын ворттылыны дышетонъя кружок ужа. Данъяськыны но вань маин, троссэ пиналъёссэс вылӥ дунъязы элькун но Россия мотогонкаосын. Анатолий Добряков, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз, нош эфирмес азьланьтоз «Ктомы» сюжетысь фильм. Тодматскыны ӵектӥськом тодмо удмурт поэтлэн Флор Васильевлэн улон сюресэныз. Нош выль иворъёсын адӟытонмы эфире потоз туннэ ӝыт, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.